Teñzor ar brezhoneg komzet. Demator Patrick. Demator Enora. Ya, e-kreiz en amzer nevez. E Plañvour, d'ur meuher d'an ba bet enrollenn un nebeud troioù lavar galorem krogañ marse jeudi non? Mais ya, ya, krogam dortug unan, ya. Trompet en deus ivek, pe ibeg man dir plat. Neuze, an dra-se vel ar pe gwer ur boued diar ur loe pe ur fourchetenn. Ur i teben hag kouilh a ra etre, ben, ben ar fin etre an asied hag ur beg. Neuze da reut, ben, yon deus trompet ivek, quoi. Ha neuze, trompet en deus ivek, ha du ave evit lakaet un dra bennak ar lec'h, eus zo penaos ne var oa d'ar blemañ. Iskize un tamm, un drôle. Ha ur sort, ur gredenn oe e-raok sur a-walc'h, m'eus jamais gouiet fasip petra eo, mais lâret vez trompet en deus ivek, ne var out d'ar blemañ annon. Trompet en deus ivek, ne var out d'ar blemañ annon. Trompet en deus ivek, ne var out d'ar blemañ annon. Teñzor ar brezhoneg komzet. Ne ratche na pouez na ban degn. De la rede ne ranitra degn. Nitra degn, ya, ya, ne, pouf, ne, non tche, ne, na koutan, na falgoutan, na, bon, nitra. Ne ratche na pouez na ban degn. Chetu, hein. Neuze, ben, pouez a ban an dra-se zo peve a ziar ur c'har, quoi. Peve karget re ur c'har ar un tu an, an diarok, evel ar e ve pouez, rak pouezein a ra ar, ar roñsed, quoi. Ha peve d'un tu all, evel ar ban, quoi. Ar c'har zo ban. Neuze, ne ratche na pouez na ban, de la rede ar c'har zo kempouez mat. Neuze, ne ratche nitra den, quoi. Mon a ra. Met kentoc'h aveit reskont d'un dra bennak net cheu sympa zo c'hoarveet, pe gall bout traoù brav eo. Ba evit lâret ya pe pe vez c'hoarveet un dra bennak ha un ur re all soñj ah ben ar koutan da tout hag ui a lâr dezhe oh non mon a ra quoi ne ra na pouez na ban den quoi. Ne ra na pouez na ban den. Ne ra na pouez na ban den. Teñzor ar brezhoneg komzet. Yon ur a vil hag i gorf. Petra dalv. An dañs dalv ma fachet quoi. Hag diskoue ur ma fachet quoi. Chetu ben lies peve fachet un den, ben ne ziskoue ur pen brav quoi. Chetu perak vel de yon ur a vil hag i gorf. Net chen ameit e koun e fuloret me ve gwelet un drasen ar iben. Ya, chetu, ya. Ouais, met d'ur liesañ e ve liammet un daou, car un den kounaret, enfin, diaes eo bout kounaret a, di, a chom hep diskoue nitra, quoi. Yon ur a vil hag i gorf. Yon ur a vil hag i gorf. Teñzor ar brezhoneg komzet. Bezo mel en e ruchen. Ah, de la rede pinvedeiche? Pas, non, an dra-se zo kentoc'h a ziar ur c'horf. Une lies a ziar hag ur vugale vel ar un trevse un ur bugel eus un tamm ur c'hwedur, un tamm lart, quoi, maget mat, quoi, mon a ra mat, neuze ben bezo mil en e ruchen. Ya. Kuilh, quoi, vel ar di lec'hal, quoi, mais ya, ya. Une boire sympa de l'art e tev, quoi. Ya, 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 ya. Lies, ya, ya, a ziar ar vugale, lies mat vel ar un trevse pe ver gwelet, ben, ah ya, fou, ar c'hwedur-mañ zo yac'h ha tout, ha maget mat, quoi, mais gober a ra kentoc'h plijadur da di dud, quoi, pe. Hag an drasen ve lâret d'ur vugale de c'hwedur hep chan. De me soñj ya kentoc'h, ya. Enfin, a ziarne, quoi, tout, atav, quoi, ya. Bezo mel en e ruchen. Bezo mel en e ruchen. Teñzor ar brezhoneg komzet. Ur mol gaouier e. Ur mol gaouier e an den-se, quoi. De la rede un dan a nora nemet livan gevier. Setu, an drasene, ya, ya. Moul el ave la de moulein ur livre, pe moulein ur el gevier, pe avec gober, enfin moul boteu, enfin ur moul quoi. An ze ur moul gevier. Un tamel konzel ur velin ave il pe un ramosa quoi. Un drason ve i, i galek, mais un tam anvel quoi. Ya, un tam anvel, ya, ya, ya. Tu namet an drase quoi, pou, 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 a heden de, tout. Tu tort a tre braz marver, tout. Ze ur moll gevier e quoi. Ur moll gevier e. Ur moll gevier e. Tas hor brezhoneg komzet. Agnard l'art par duir par gueu. Agnard l'art par duir par gueu, yon pe gons par duir par gueu. An dormans villarot de we ben yon l'art un dense l'art gueuier mais bon mesket ge duirionné dieze gouillet petra zo duir petra zo faus quoi, petra netu duir quoi. Neuze an dense l'art par duir par gueu. Neuze a bep sort dieze bon, je suis un konzeur bochad neuze petra dieze gouillet quoi. An dense l'art par duir par gueu. An dense l'art par duir par gueu. Tas hor brezhoneg komzet. Stage i gouren d'or i gain. Stage i gouren d'or i gain, an drase, ba, ve l'arret a ziar un den perwer, quoi, pire. Stage d'or i argant, quoi. Alors faisons, ba, l'arrêt di ma stag i gouren d'or i gain, zo ur façon de l'arrêt di ma stag un den d'or i argant. A du ave, ue, stage i ouren d'or i hein. Men de ur plach. De ur plach, ya. Pe o zala i argant, e i lec'hioù kuz. Ya dieze ou zenen geton, quoi. Ya, ya, ya. Stag e i gouren d'or i gain. Stag e i gouren d'or i gain. Tas hor brezhoneg komzet. Nitra un den ma ne sert di lien ar i gain. Un peu très signifie un drama Patrick Dréan. Un drama zo avec l'arrêt de ma de labourat, enfin un dra avec un mecherieu à gorf surtout quoi. Dans ce où une tam libre namzer basset une tam marsin un droyen 5 avec l'arrêt bon ma huizain ma de enfin une laka de labourat à tout quoi que vu la canne du de la quoi. Marseille vu affaire du avait oui. Nitra un den ma ne sert di lien ar i gain. Nitra un den ma ne sert di lien ar i gain. Tas hor brezhoneg komzet. Ah, neuze, un droienn aral, Patrick Dréan. Dal a dal detio du noiri. Dal, ba, ar verbe derel, quoi. An dramañ ve l'arret pe arri chwer un du de la kam hag de ur labour pennak, quoi. Ar l'air ur moment du marais de Arestein, dichweren un tam, quoi. Dal a dal detio du noiri, quoi. Trawal, quoi. Ma, a neuze, ben, moyen zo l'arret ur l'arret se, just ur wal ave d'un dut de square ya rebel gedor labour, un dut ve anvet de workaholics. Marse, moyen zo l'arret an drase de he? Ah ya, de me change, il m'a possible l'arret d'an drase avec de... Bah, déjà, etre un dud, etre ur labourision, pe, pe même ni konz ane, quoi. Dal ha dal, detu noiri, quoi. Dal ha dal, detu du noiri. Dal ha dal, detu du noiri. Tas hor brezhoneg komzet. Ima kleier nanet i sonein. Oh, petra e, ave gober goap a tud zo, marse? Oh, pas kement ça, non, mais peve... Bah, jo ave peur a trouz ar c'hof, quoi. Peve, yel gober gweb un tameuch d'or... Irouk de bain, bah, ma haver ir a trouz ar c'hof, quoi. Gode nan, hag une oari dirieu e, quoi. Etre nan a nanet, quoi. Ima klier nanet i sonein, a bezou, ben, di feson aral de la an drasin. Un an zo ben, bezou chignanet ini gof. Bezou chignanet ini gof, ben, i kanen, quoi, i trous, quoi. Chignanet zo tousegi? Ya, kalpe bihan, quoi, mais ya, ya. Ar re c'hlaz sain, quoi. Ar trouz i ar duernieu, quoi. Petramañ uel evel la reud, ben, ima i voleu i kornal, quoi. Ima i vouzeleu i kornal, quoi. Kornal petra signifie huchal, marse. Ya huchal, une tamel c'hlaxon, quoi, une tamel kornal, quoi. Ya, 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 ya. Corne de brume, tamel tremoussé, quoi. Kornal. Neuze, la reteng endro istoer an nanet? Ima klier nanet i sonein. Ima klier nanet i sonein. Tas hor a brezhoneg komzet. Yon gonz brav, me yon wer tchir. Yon wer tchir, petra signifie? Ar verbe duerein, quoi, duerein treu. Avit laret, ben, e kousto marsin tchir d'or, quoi. Konzera bra, bon, bourra be chileu d'orton, mais une treilsour, quoi, une treiltour, et ne sais, marsin e ver tapeu de goudé, quoi. Hag e kousto kir d'or, quoi. Marse in an benek hag ra hardeu d'un dut diraze a de heul pa din chemu hama en e grog de l'artre divalo, quoi. Ya, an drasene, ya, ya. Une ang, ben, gonz brav dirag un dud avec plijain de, ou la, ou la kat de vous de adu geton, quoi. Hag ar l'air, moi, il chonge goude, quoi. Neuze yon gonz brav, me yon wer tchir. Mais neuze dechet ur mem tra aveit un dut gonz, gonz hag gonz, men eus inifi chokaladra? Nan, aveit un mi an dramañ zo kentor, ba, ya konz, enfin, bout de penaos velar de pilpous, quoi. La être bra, mais trompein un dut, quoi. Neuze det konzeu em pen na loch, t'in il m'a mesure pal, plejein d'un dud hag ou la kat de route tu, quoi. Barboterion, barboter, barboteres, petra signifi davat hag un tu pe bentural? Barboterion, ma zo ri hag la kal ur bochat treu, enfin, pa tao poelek pe konz ur bochat, quoi, konz ur bochat. Hag ur flapperion, neuze zo just tud hag gonskal? Ba, el barboterion, quoi, flapperion, barboterion, ya. Yon gonz brav, me yon wer tchir. Yon gonz brav, me yon wer tchir. Tas hor a brezhoneg komzet. An yar zo ur bamour chas. Pe ener zo ur bamour chas. An drase, ba, an den se tchentor zo un hag gonz, hag gonz brav, hag zo un tami foin our, quoi. Pleujeradon, konz dirag un dut, hag un dut, un dut ve i chile, ve bamet gant un treb ve larut geton. Containera, marsin voyageur fiscal an deus groeid, hag tout an dud zo i chile, ah ya, meus mi groeid an dra man, je vais meus an den man den, ha tout. Oh, ze ur bamour chach, quoi. Mars, kemer ra un tamm leur eral el aveid de chach, quoi, un tamm. In an benek neuzen an emlak de vout orateur un tamm quoi. Un tamm ya, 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 ra une sorte arvest, quoi, de che meiton i konz hag ur eral i chilaou, quoi, ya, ya. Negativel up, just aveit warzing, warzing, tchentor. Negativel a wal, quoi, avec le bien gweb d'or an den, c'est, quoi, ya, ya, droch, quoi. Ener zo ur bamour chach. Ener zo ur bamour chach. Teñzor ar brezhoneg komzet. Changement krog, krapet ur bolez ar ur c'hog. Krapet ur bolez ar ur c'hog, ar c'hog neuze kokelikelo, quoi. Setu, hag ur bolez ba zo ur yar yevan, quoi. Un polez, poulet, un tamm, ur bolez, ur ger hag vez lâret du ave a ziar... Marse, vet mui de lâret bremañ in UND, mais a ziar ur merc'hed yaouank, ur vrav a bolez, la kam. Bon. Ha neuze an dra-mañ a signifie penaos il m'a changé d'un traoù, keñver un amzer baset, quoi. Car bah, de gustum, bah, e vez ur c'hog, il krapouit ar bolez, quoi. Hag amañ, bah, det ar même tra, neuze un dra oe kustum un dud de welet petramañ d'ober, hag ar lec'h ur moment, bah, un traoù de changet, ur gevredidjer de changet, a vet migroet un traoù ar même mod, neuze vez lâret an dra-se, quoi. Mais nous on det just tro dro de d'affaires paotred da merc'hed, met da bet un tamm pep tra, quoi. Ah, ya, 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 ne teu liammet get, ya, ya, moyen zo lâret d'an dra-se, ziar, ne vern petra, quoi, ya, ya, pe change un traoù, pe change ur vodel, quoi. Changement de krog, krapet ur bolez ar ur c'hog. Changement de krog, krapet ur bolez ar ur c'hog. Teñzor ar brezhoneg komzet. Touseg mor, e char i veg hag in deut jour. Un touseg mor zo ur pesk, la, ar marach, la, la redewe, pe la baudroie, quoi. La lotte. Mara an zo i galek ha mara an zo i brehoneg eve. An dra-mañ ve la red a ziar un den ve i vadaiat. Avec gobier gwap une tamaj dorton, quoi. Un den zo... Un zavit badaliat, il m'arrête dit jour une brase, ar bek. El mara, bah, ar pesk se, quoi. Ar pesk se, en deus ur bek bras bras, hag ve digoret en un taol avit tapout pesket bihan, pe ur besketerion i welet an dra-se deus keñveriet un den i vadaliat d'or ar pesk se, quoi. De chocoladra de vilet gant de personneler in an benek. Ah non, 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 juste ur fait de boudi vadaliat, quoi. Ya, ya. Ur façon gentil pe pas de la de... Oui, an chod i ma in an benek i vadaliat. Oui, an chod men de diseven en ober dirak un duteral. De chod diseven. Bon, marsa wal ur sort ve groet de tretud hag an av, quoi. El ma veze groet iro, quoi, veze la d'une drabena gom sein, staget d'or une drague arrivée, mais juste avec bien bourrab ensemble, quoi. La d'une dra farsus, quoi, mais pas de chine, quoi. De renvol veze implié de cal ur la de viro hag veze konzet même je ave ge traoù seurt se hep chan. Maraver, ya, ya, ge, ba, ge treu hag ur vue pam de yek, hein, la kam peve une an il arrive, ba, chilaou. La kam, ba, un drasin peve liesma devait peine que tant ur laren, quoi, pe vraiment, il me meus lâret despresker chilaou, car je fonge meus a un an, mais chilaou, chilaou, il m'a ur mar i karadir reu. Chi de sellet gant ur penn goleu, ti gavo per hag avaleu. Un treusin za indro peuve lâret ur dir que tant, quoi. Vous chilaou hag, ba, marsin, une an bennak en deus chonj hag, oh, hag un drasin hag ul lar, neuze, quoi. Met ur renval men bon tavarniev, in an beneg arrive ben tavarn, lare ur ger ar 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 le oe hachiv ur laret, quoi. Ah, ya, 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 ya. Treusin arrive a in amzer basot hag nebeutoc'h bremañ, el raison, mais ya, ya, veze kustum de laret treu moussin. Touseg mor, e char i veg hag in deut jour. Touseg mor, e char i veg hag in deut jour. Teñzor ar brezhoneg komzet. Leuskel budjale d'ober ou ront. Leuskel budjale d'ober ou ront, an dra-se, ba zo leuskel ar budjale d'ober ou chonj, quoi. D'ober ar per ou deus roant d'ober. Klevet meus un treusin tchentor in tufal, quoi, le kam, oh, ba, ar resin ve loket d'ober ou ront, de la rede, ben vet Groet kal ar ouz ro, vet la te, petra faot gobir, petra faot tio gobir, ne sa, bon, du ave e rent tre fall, pe... mais vraiment un elbou la hut, enfin, il y a leuskel ar vudjale do e nou franchise, quoi. Elbou djelet mad ni ben quoi. Mais d'or anval e rog oa tamaj desanval ur façon da vout ur vudjale avant. Tcher ne oen da aotreet d'or anval un chom tchemense en diabar a djiet o wari en dianvez ar ormezieu a gant ze ben oet d'un nebeud avek gober ar vozro. Ba, oen chemi ken barexin aveit a ziar kevet didier iro, quand mais sur un voile faisait disanval un treu hag bon pas de prantado am sein ir mez ben vezen just a voile i obir ben ou chuch quoi. Mais Marcel devait compteur de renteign nachumant hag un dever pe veze ben de pe veze treu d'obir labouriel d'obir a zin veze barnet d'un tam enfin ar vudjale reve ben mod de oe grei d'ur per oe rechis pe pas quoi. Il y a pas de ma warnen d'ur sub bon e ren de un per faut aider mais ben adal ma veze digaset d'ur sub d'indro inachumant quoi daral a zin e kleven do fedjemen quoi. Deus an stel skouer vehe in ambenek il a ret oh ba vudjale se zo leuzet d'ober ou hont quoi. Alors djir amañ zo ront quoi elle une danse pe dem chonj liammet ge ronden ur c'helc'h quoi pe ne tu compte quoi. Det je compte au ront mais ront au ront. Ya, je tu ya ya. Leuskel budjale d'ober ou ront. Leuskel budjale d'ober ou ront. Teñzor ar brezhoneg komzet. Dariv e ur men tuem gete. Dariv e ur men tuem gete. Petra signifie vraiment. Dari, bon, zo arrive, an mem dir, an eus ben, an dramant vel la hag ur houblat tud yaouank, pe, enfin, même tud kour à la cam, hein, mais liez mat tud yaouank, pe ve, ben, pe grog ur garante etreze, quoi. Ze, pe d'arriver ar men tuem, a tuem e an treu etreze, quoi. Ze maraver, ba, petramant vel la d'arriver ar men tuem gete, petramant ue, ba, d'arriver ar men tuem ervro, quoi. Enfin, ervro viande, quoi, trois trous déon, mazin, ben, ah, j'tu ur houblat neve zo i pen ket tañ ar nichtouer 40 e quand vraiment zo ur pen ket tañ, quoi. Deus an ur men tuem zo ur men tom a bet an dud zo i ichil de ram hag o deus marse un nebeud diezamantov avec komper neus an aroueziede ur garanti ged main tiom, quoi. Mais ya ya an drase zo ben, un tam drôle, hein, ur skeuden a fait son, quoi. Mais Marcel liammet get ur forn, enfin, skiant prenet, enfin, buet an dut, n'am zir baset get ur forn, ur bara, veze groet get ur forn boutin, a tout, hag djelet main tuem, une wetche d'un dra ken iskisse n'am zir sin, quoi. D'arriver ar men tiom gete. D'arriver ar men tiom gete. Teñzor ar brezhoneg komzet. Ima i klar tenen i binsel. Petra ur pinsel pe ur binsel? Sort un tam kouet avec stagen ur vior, la kam pe ve ur vior de beurein de vouita din ur l'air avec man ve di achap e ve staget gant ur binsel, quoi. Hag un den evel bout, ben, i klar tenen i binsel. El ur vior, ben, avec monet tuit. Hag an drasin ve la hud hag un dra ur moment de triche de zo, ben, ar marv. Car un den zo klar monet tuit, quoi. La ve sur a wal hag un den, ben, i verwel, mais pas une taol, mais la kam, une clan ar i wele, hag sant de ve, ben, il m'a toch d'ar fin. Et elle m'a vehe un den i prienten i veillage, quoi. Il prienten monet tuit, quoi. Il m'a klar tenen i binsel, quoi. Ça presque den. Il m'a i klar tenen i binsel. I ma i klar tenen i binsel. Teñzor ar brezhoneg komzet. Bezou yout d'or ivar. La redevait an drase hag un den saut, quoi. Gomper chefouna, petrement, bon, pouner, une tam, bezou yout d'or ivar. Et le... Ar perag ar skeuden man, bon, c'est bezou yout in ivek vel la redevait a zir un den diez de gompern. Marse ma liamet gant un drase, un vetchet dichtag de ma d'un trev hag diez e kompern, quoi. Marse ma... Kaoti gel yout, quoi, neuze pe purée... Liez mat, ben, yout junior tu, quoi. Bouillie de blé noir, bon, neuze ur yout... ba, inachumant peve rede derel de, penaos de droen, i pad ma tuem un trev, quoi. Hag il nachumant pe galeta, quoi. Il m'a ret gortoz, an drase ur reolen, penaos gortoz ma ve, ma chomehe ur var in isaou aveit laret, ba, il m'a achiv, quoi. An drase signifie, ba, il m'a solud a voile, hein, tout. Ha neuze, ben, ma raver, ben, cho, peve tennet ur var, ba, e chom yout d'orton, quoi. D'orti, puis là, il m'a... Hag vel a red, ya, zir un den saut, quoi. Bezou yout d'or ivar, neuze un den ur budget, quoi. Bezou yout d'or ivar. Bezou yout d'or ivar. Teñzor ar brezhoneg komzet. An den-se zo ur long-court carotte. An den-se zo ur long-court carotte. An ze carotte ve laret a ziar komzeu, enfin geuir, quoi. Ve laret ur geu, ve laret, ben, ur garoten, quoi, pe... Ça, bah, ur long-court carotte hag zo un den hag gred de kementra ve lareton, quoi. Ur long-court zo un benek hag ul long ur bochat trev, hein. Ok. Donc il y aura ur, pas, un moment pas ur bouet, mais un trev ve lareton, quoi. Ur c'homzeu, nous e kreden ur tout, quoi, lui l'art de on, ne vient petra, et kredo un trev, ur long-court carotte, et quoi. Un den kredus, me gred ve laret, Ur long-court carotte, a neuze bezo un den aral liamet gant ur long-court carotte, hag un den se zo un tad carotte. Un tad carotte zo un den hag ul lar ur bern geuier, quoi. Un spécialisé, une hag ur wir geuier andrase, hag ur geuiatour, quoi. Ur boch a lar ede eus tro dro d'an dut hag gonz, hag gonz kalm, e duri an efot a tcho bou fichans chemense. Nan, mais duré, de me je vais moyen de sevel ur livre bihan a ziar tout d'ur lar e de liamet gant ur gomz, quoi. An den se zo ur long-court carotte. An den se zo ur long-court carotte. Teñzor ar brezhoneg komzet. Bewe une notchat gete. Une notchat petra signifie? Gete, ben, an dra signifie, il m'a tout d'un dud, il conscrit en une taoul, quoi. Ur moment de penag, azin, tout d'un dud, de se commencer de warhein, pe conscrit, aze oe bué, birville, il mesk un dud, quoi. Bewe une notchat gete, mais me jamais comprenedre petra oe, enfin, peseurt gir oe ardran, quoi, o tchad, aze, marsin e vous tud aral, il mesk ur chilaouerion hag o deus klevet an drase, hag ouia, hag imenita, quoi. Donc, je deit de ben a stagein ar gir-se d'or un dra bennak an avet, quoi, o tchad. O chat neuzen ben men d'ur chilaou chelaouerion chelaouerezet vat hag hag e ouiet petra signifie un o chat ben pelgonzet de Radio Broadjunet avec la ratam an i yai de ville Patrick Endro avec la rad de hon avant. Chetu la ratang ur la endro? Bewe un o chat gete. Tout d'un du di konz en un taol, i warein en un taol, konz skriv, quoi. Mais da, avec de avec du ur moment plus juste quoi. Oh, plus juste à voile, ya. Ya, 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 ya. Bewe un o chat gete. Bewe un o chat gete. Teñzor ar brezhoneg komzet. Bon, bremañ e vo un dra un tamm je louz, un dra hag ur vuhez memes tra, mais bon, je le vo. Ya ur mar a peu d'ar. Königet peus neus un displeget am petra signifie. Bah, un moment déjà, enfin, avec ur son, il m'a plus juste de glevet, enfin, ya ur mar a peu d'ar. Bon, bezo, une sorte baronnière, mais an dra-mañ, ben, ve la reud, ben, zo diaziet ar ur verb tarain, quoi. Pe, an ze signifie en Europe, bramain, bramat. An ze, ben, pe ve unan i vramat, sur un wall, ve, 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 pe veze la reud an dra-se, evit la red, ben, ah, ya, bon, bramet deus, mais ce blanc de yered eo, quoi. An dra-se signifie ma yar. An ze, bon, sur un wall, ve la reud ve avec farsal, quoi, mais avec de, puis avec une nim zigare ein. Un, an dra-se zo talvoudus avec un den en deus brameud, hag, ah, en deus loket an dra-se de la chape, hag, mer en deus une tameuch, hag, avec de, change, con, change, change une tam, bah, et là an dra-se avec de, un em zigare, nous est tout d'un de war, tout hag, hop, pff, passe den tre, ouais. Ya ur mar a peu d'ar. Ya ur mar a peu d'ar. Teñzor ar brezhoneg komzet. Nani ur a bil, ur a vil. Ya, alies e vez son, warriog da sonium aussi, hein, nani ur a bil, ur a vil. Alors, il m'arrête displégué Marcel de Gueutan petrae Gobierville, quoi. Petrement Gobierville hag Igorf. Dans le moment zo fachein, quoi. Car, de me chonge, il m'a balamor m'avait ville face une den fachette, quoi. Avec disquain nortchukoutan, bah, il avait groy ur pen fall, mais c'est, bah, il avait santé de dortu, oula, datchoma d'un truc, quoi. Gobierville, petrement Gobierville hag Igorf. An neuze, bah, liesmad, une den hag ur a bil, da la une den zo nehet, hag zo anchignet, da tout. Fach, marse, founaplor, quoi. Car, yon deus eun, de tu ni ez, ne sais, e fach d'ortu, quoi. Neuze, a gauche d'an ben, e vel a hot, un ani ur a bil, ur a vil. Un ani ur a bil, ur a vil. Ma fa de je for diez de ijinang, pe ya fall un traoù genor, d'ortche di get un troch peurot hag zo hag hel bou brao avait ur eral for penoch, quoi. Nan, chetu, hag hel bout, ben, ya gwelet de vil, Dis quoi, une tu ville à Hanor, donne du tout. Nani ur a bil, ur a vil. Nani ur a bil, ur a vil. Teñzor ar brezhoneg komzet. Yon cher el ur pok chistein. Yon cher el ur pok chistein. An dra-se vel la reud hag un den, liesmad hag un den hag un deus anouit, quoi. An er deus anouit hag yon cher e nizeliat. Ma en devout anouit signifie kaout rio, me gav ganin, avet an dut zo e ichil a wiler yabaral. Anouit zo rio peune yann en dianvez. Neus a pe en diabar, ben. Ya, ya, neuze, ba, un den hag un deus anouit a mosin, ba, lak tout des iliad endrodon, avit de klask bout tuemor de on, a, Neuze ba yon en em cher quoi, en em cherein, el ur pok chistein, neuze ur pok chistein vel ar dem sonj ur ger bolc'h pe bolc'hen il ler waral quoi. An draoù zo kroren ar chistein quoi. En dro d'an at quoi, met d'ar frouer, en dro d'ar frouer i eus ben ur per zo an abeg tout an dud, a pitcheu a zin, ur c'horen get pitcheu. An dra-mañ zo vel ar i kornad un alre, duined a tout, ur pok chistein quoi. Ze ben an dure ben ur frouer in diabar zo gronet get ur pok chistein, el get une el un den get diliat quoi, en dro deon quoi. Ze ba yon um cher el ur pok chistein. Yon um cher el ur pok chistein. Teñzor ar brezhoneg komzet. Falfouen. Petra signifie dramañ? Bere, hein, penaos. Falfouen, ma an drasin vel ar de pe ya fall un treu, quoi. Pe mar a wer pe ya fall ar yeret get un den, quoi. Pe ve klan, pe ve santet, ouf, aze, nerret an dud un tam, se blant fall, quoi. Falfouen, quoi. Liamede, bon, get ur labour douar tout, get de, ben, marse pe veze gwarnet fall ur foen, pe tramant cherret glep, pe ma vet serret a feson, e vo i vregnagn a tout, hag e vo fall un treu, quoi. Pe vo tu bouid aveit ur lonet a tout. Neuze, ben, liamede, neuze fall foen, vel ar ben, se blant fall, pe zo, pe neuze, dra bennak an avet i galeg avet an drase, zo ça pue, quoi. Un tamm an drase. Falfouen vel lakaat a bar ur frazen, pe tu zo larad just imosin. Just imosin, quoi. Ne unan, quoi. Il y a une sorte esclamaden, quoi. Un drave, pas uchet, mais larad imosin. Ah, Falfouen. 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 Teñzor ar brezhoneg komzet. Tam a boch un diaoul. Bon, dramañ, une dra marsin vo diesor de l'arrêt d'iniUND, car vetu mi konzet kal hag un diaoul, quoi, iniUND, c'est bon. An dramañ zo ur gunujen aveit de chokain un dut, aveit de penaos kanein poull, quoi. Oh, tam a boch un diaoul, diar ben un den fall, pe un den a gredam e ma fall, quoi. Un den ya drouk. Avec la kadinan benek de zutal? La cam, ya, petramañ aveit de dirag an den sain, aveit de lakad de a chap, de ae, tchitchuit, tam a boch un diaoul. Petramañ aveit konz a neon, quoi, aveit de drouk konz a neon, quoi. Hag, bon, poch un diaoul, bon, zo un dra zo de d'ar botre des pchen, quoi. L'air, un dra vet duelet get ur botret de i dan ur pit, i dan ur pich, aze, i ma ur sar pe ur poch, on ze tam a boch an diaoul, zo un dra falawal ket ur sort. Un dra se signifie e hel un danse kro an kudenna bevan, gober kudenna d'ur iral. Ya, car ben, tout de un anneul liamet get un diaoul zo un tam liamet get ur falante, quoi. C'est d'or un tu avait diskoen i ma fall an den-se hag un tural ba konz hag un tam a se hag ur c'horf zo ur façon de zisprizain un tam un den-se avec, quoi. Ça pris combo, quoi. Tam a boch an diaoul. Vis-à-vis pleujet. Tam a boch an diaoul. Tam a boch an diaoul. Teñzor ar brezhoneg komzet. Yon gav mat pour gouriad a tout. Pour grouillat neuze a tout. Petra signifie un dramañ? Un droien de getan zo juste yon gav mat pour, quoi. Pe an den-se gav mat pour de la RD, ben pour zo melodi, quoi. Un neuze plijuradon, ma ve konzet a neon, pe Vous la ah bah tiens, un den se un den a-feson, a tout, yon deus groet ur bouch a treu, ze bout meulet a tout. Groet hardeu. Setu, ya, ya, hag klevet, ya klevet tre brav lâret diàr ben, quoi. Ha neuze, ba, un eil lodenn zo aveit pouizenn war muioc'h, quoi. Neuze yon gav mat pour gouriad a tout. Neuze même ur gouriad, tout ur pour, quoi. Bet hag ur lein, bet hag un diaz. Tout, neuze, aze, avec krivat, quoi. Gouriad zo ur gwrizieu neuzen. Setu, ya, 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 dan un douar, ya, ya, ya. Une, une tameud leur même façon de gonzag penaos le beurre l'argent du beurre a rar quoi aveit monet pelleur war quoi. Yon gav mat pour gouriad a tout. Yon gav mat pour gouriad a tout. Teñzor ar brezhoneg komzet. Ima ini se vihan. Daoust hag eus un dra bennak de vilet pe d'ober gant être dans ses petits souliers? Ah bah, tre ha tre, ya, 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 an dra-se-ne, ya, ya. Hag aze e vez komzet hag ur C. Alors, ur C, perak, bon, de me soñj a-gozh ma, ma vez ur C, bon, bremañ lies-mat vez troet de vez lâret, ben, C rob, mais durion-ne, ben, in amzer baseut, ur C oe gentor ur per veze lakeit, enfin, implijet veze ar GRC aveit de, ur vugale eo. Ar vugale vihan, irog ma veze, ma vehe diforret ur baotred vihan hag ur miried bihan dre ou deuliad, betek ur certain oued aze e veze ba, ur C gete, quoi, gant un holl. An se bout ini C vihan, ben a fin zo un tamm gel, ba, pa bout ini ez, bout el ur, ur c'hwedur, quoi, dirag ur re vras, ha tout, pas gouiet petra gobir, petra lâret, quoi. A dure, ne vezet ket desavet ur vugale mem mod er anvet paset pe kant vleso daou gant vleso evit perve groet bremañ. Ah, nan, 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 tamm bet, nan, nan. Neuze ur, ur C, marse ur el bout de per vel amni dre ar ur poltred communion pe traoù ur seurt, quoi. Pe baillant même baptême, quoi, vet juilet de ur poupon net gant C jeune, quoi. Ya, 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 ya. Ba, neuze un bavet ur CE, CE ur pemde, enfin lies-mat vezen che duen ane, mais bon, azan donc che barreg a-walc'h aveit komz a ziar diliad, mais bon, me enfin, veze CE simple, mais en val etre ur baotred hag ur miriet, a-raok ur certain oued, quoi. Ima ini C vihan. Ima ini C vihan. Teñzor ar brezhoneg komzet. Brav ir foer ha kor ir ger. Ouh, de la rede ijineran inon beneg hag vehe gentil gant ar eral ermez, hag vehe un tammech vil pe displijus er ger. Un tammech an dra-se-ne, ya, ya, ya. A zin, bon, meus klevet ue a ziar un deliad, quoi. Pe unan ve fichet kaer, pe ve, pe ya ermez, ve brav de welet ha tout. Hag arriv ar ger, bon, ra tche kaz, hag ve jusket ne vern penaos, pe ra tche bil, quoi. El bout de, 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 de me chonge, tre seblant tout bout d'une dra-, une den bennak ermez, hag pas bout ar même trail ar ger, bout de vilor ermez, quoi. Neuze en ur laret penn-d'or-benn aveit ur jogging, quoi. Ya, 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 tu ya. Et bon, ben ar fin, bon, an dra-se dalv une tameut avec tout d'un dut. Pe dur rar un dut ve mosse, rar pe yam en une tacha de l'erme vous tud, ba, a taou e klaskam en ur mod bennak, bon, l'autre muioc'h aveit reral, mais bout en um gerat, quoi, bout bravour, hein, c'est Validation sociale, ve groet hag un dramant, meg ao ganeng. Ya, ya, neuze an ur brauer am penaos egarator Hermès aveit ur feu diveher marse naturel oc'h er ger. Setu, ya, ya. Brav ir foer ha kor ir ger. Brav ir foer ha kor ir ger. Teñzor ar brezhoneg komzet. Korf in gounit, korf in debr. Drôle a droienn eo, quoi. Enfin, ur même ur c'hen lavar ma peus c'hoant, ur proverb, car amañ e vin plijet korf hep dir mell ebet, quoi, dit tu la ur c'horf, pe igorf, pe non, juste korf, quoi, drôle, quoi. Se an dra-mañ a signifie, ba, un den en deus labouret stert aveit gounid e voued, quoi, aveit gounid argant hag deben ha tout, ha foeltreiñ a ra, penaos fondein a ra un argant-se, quoi, a vuzul. Dans sens vez lâret, ba, piv a gounid un argant-se. An droienn-mañ zo surtout aveit ur mecherieu lec'h ma vez labouret get ur c'horf, quoi. Ha neuze, ba, piv en deus gouniet un argant-se i labourat ba, ur c'horf, quoi, aze deus un den deus poaniet get i, penaos, i zivrec'h, i ziwar ha tout. Ha piv zispign, piv lonk un argant-se, ba, ur c'horf eo, mais dre lonkein, enfin dre zebein ur bochad ha lonkein alcool ha tout. Neuze, bon, ur c'horf ra un deub dra, mais pas d'un deub du, quoi, mais... Aveit lâret, ben, penaos e vez lakaet un argant de dalvoud aveit traoù arall, mais juste aveit debein hag ivet, quoi. Interesus eo penaos pe marse e komprenemp un traoù en ur façon re eeun pe re littéral, met atav e vez per o lâret e organeg ur wall penaos ur ren lavar-se sur mat duir. Met duir marse aveit aveit un empenn ker me laboura dir bocha hag ur bocha tud hiriv un deiz laboura dirak urzhiataerioù hag afer o deus argant aveit prenañ traoù arall hag vagailh un empenn ha neuze ben seul taol e c'hoarveza en-dro ur per per poebret met ur seurt sentiment drôle e roa ben taol-fañ un tamm consumériste quoi. Enfin, moaien zo liammañ gant ur gevredigezh a vraiment penn-d'ar-benn. Met marse em eus sell hag zo un tamm penaos re nevez aveit ur ren lavar-se ne ouian ket. Ouian ket kar ya da'm soñj eo liammet mat gant ur meurier gant ur c'horf quoi. Kar aze poaniañ uizein ha tout gober ur labour stert gant ur c'horf hag bout afer a en ur mod enfin a zebein ivez aveit derc'hel de labourat mais muioc'h même kar fondet vez rar un argant dre an dra-se. Kaout vez an droienn-se, enfin ur c'henlavar-se gant loezherieu bar i skridev aze diàr e-pad ur brezel aze soudarded hag bon, aze oa abeg war-all, mais soudarded hag ounier un argant ur verr bep miz hag lonket tout un argant-se mais bon, aze oa abeg war-all, pen de dur oa ur gwask tout, bon, diaes oa mais... Bon, ya sur wall oe ur prantad dishañval, met rac'h ur skrid eus ur c'heller lenn abar ur livr ur livr dastumadeg kammdro un ankub. Neus un lizherieu bet skrivet gant loeizherieu pe ouion ba pas ar un pa ne oe ket ar un talbenn ar un talbenn met oe bet kaset penaos e-tal un harz lec'h ma oe brezel ket an brezel bet etre 1914 1918 quoi hag ion skrive lizherieu idwenedek per zo interesus bras de lenn eo. Korf in gounit, korf in debr. Korf in gounit, korf in debr. Teñzor ar brezhoneg komzet. Klevet 'm eus un avilenn. Un avelenn de lâret eo un elfenn aer eus hag un awil. Ya, ur banne a-vil, mais pas a-vil vras, mais juste ur banne a-vil hag dremen mod-se, quoi. Hag an dra-mañ a signifie ba 'm eus klevet komz hag un dra. Klevet 'm eus brud ma peus c'hoant. Ha don ket sur, mais bon, un dra bennak 'm eus klevet. Pas trawalc'h evit gober ma soñj resis, mais un dra bennak. Ha neuze mod-se e vez brudet an traoù just a-walc'h tamm-ha-tamm. Klevet vez un avilenn hag Klasket vez gouiet pelloc'h ar lec'h. Per c'hoarvezir bocha er prantad-mañ, just a-wel, gant ar re hag a ra divizeu aveit dam, de gomañs evit ne vehe ket an dud waou penn-d'ar-benn a-enep, i laoskont traoù jeu de guitaat ha de vout skrivet gant ar mediaioù, ha goude un nebeud amzer, un nebeud deioù pe zuhuniadeu, pam, e lakont sklaer ur per o doe divizet, met e prientan un dud a-raok. Ya, forcément un dra unan hag un trev diaze bar ar VCRC quoi. Gouiet ba leuskel trev de base juste ar per faot aveit de ma vout neui un trev pe vous lâret un trev quoi. Vous... Mais an dra-mañ me lak de chujal in droienn aral meus klevet zo klevet en deus ur c'hloc'h met ne ouiat ket imen ima un overenn. Daoust hag ema groeit aveit aveit gober gweb d'oc'h an dud? Ba un tammaj un tammaj kar bezoù ba tud hag lar treu em gouiet re petra zo duir, petra zo faos. Roant ou deus de l'arrêt d'un dra quoi. Neuze larant ur per ou deus klevet pe ur per gredant ha tout hag ar l'air ma avec gober ou chonj ma monet pelloc'h mod aral de skouer ba ah sañset e vo ur fest. Ah ya ur fest mais imen ah bah an dra-se ou bien chet. Ah, Ya pe marse vehe ur vaksin liammet gant ar 5G ha liammet gant an Illuminati. Ah, ya, ya, tra mouse, ya, ya, oui, quoi. Da idée, ya, hep traoù n'int ket diazeet, quoi, ar un dra bennak fetis pe skiantel, gant tud zo, ben, vez lâret memes tra, em gouiet re, mais vez lâret memes tra. Mais pe voe goulennet, ben, an duellañ feson ben ar fin ar lec'h zo vez goulenn gete, ma, met penaos peus gouiet un treuz, pe ar betra e e tiazeet un dra-se, quoi. Penaos petra ou lak de soñjal in dra-se, quoi. Servij de nitra gober gwep, mais lakaat un dud en un soñjal, quoi. Hag bien, mais perak e lâret un dra-se petra peus lennet pe evit lakaat de soñjal in treuz-se, quoi. Deus un pas debank tout, setu. Mais bon, klevet en deus ar c'hloc'h, met ne oar ket imen ema un overenn, klevet en deus ar c'hloc'h, met ne oar ket e pelec'h ema un oferenn eus un urver ema liammet gant badjerioù hag badjerioù liammet gant un iliz. Mais bon, reve reve buhez un dud a-raok. Klevet em eus un avilenn. Klevet em eus un avilenn. Teñzor ar brezhoneg komzet. Ha dam bremañ betek ur bod hag zo anavet mat gant an dud hag a gomze brezhoneg a-raok, brezhoneg bremañ moarvat. Ha n'eo ket gwir ne veze ket fent ebet gant an dud a gomze brezhoneg, met gwir De rouilhet men deplaset mat ur fent eo un afer arall, hein, Patrick Drean. Ah, ya, aze, ba, gant tout un traoù fentus, aze, ma, maret gouiet ou lâret d'ur moment mat, quoi, mod arall. Hag, bon, setu. Atav iañ de lâret un dra hag, hag dalv meur a dra. Hag lies-mat e vez mod-se, zo une signifiance ketañ hag zo, bon, ben ar fin, komprenabl avec tout an dud, même avec ur vugale ha tout. Hag zo unan arall zo ar drañ 'vez ket jamais lâret penn-d'ar-benn petra eo quoi, mod arall vo nul quoi, un effet quoi. Mais tout ar re zo azeñ o deus an dra-se lec'h bennak ar drañ quoi, int oufenn. Se j'avais vez waret a gauche an treuz-se. Neuze, setu, gwell eo bihan hag voulj aveit bras hag gousk. An dra-se bo zo ur sort reskont pe vez tamallet d'unan bennak bah tiens ou, ou, tra zin, pe ou labour zo bihan pe ou pe même une den même une den bihan dre event ivez quoi. Oh, du ave bon evit atav fin an dud hein, du ave vez gweb diarbenn korf un dud. Lakaam e vehe gweb d'or unan bihan, ben e vez posubl don reskont an dra-se quoi. Neuzen hag voulj ama signifie finval pe fichal quoi, neuzen bouger quoi, dra sene. Boujal, ya ya, de la rede, bon, labourat, gobir treu. Neuze duelle bihan hag voulj aveit bras hag gousk. Duelle bihan hag voulj aveit braz hag gousk. Teñzor ar brezhoneg komzet. Hiner zo ur jibedaou. Oh, petra ur jibedaou? Un den drôle, un den farsus, pe un den detche el el reralewe, quoi. Tamaj el un istrelok, pe bezo ur djeraral, un istrogel, vel a redi. Il a raral un den drôle, un den... Irmez un tam hag ur gevredi djer. Mais net dir gina oeg natchen, det din an beneg hag zo sot, just un tamaj disinval a bet ur eral. Ya, setu hag... farsus un tam bezu. Amañ gant ur jibedaou, enfin meur a djir a zo, mais gant ur jibedaou e kentoc'h ur ster ya farsus hag ur a trev drôle. A liamede gant un dans ur jabedaou de me chonj. No orin ur djir se, quoi. C'est ur jabadaou, c'est une danse, une tam fentus, enfin qu'un ver danse waral hag a ze ve groet trev un tam a ze bezo skeudennev ve groet gant un dud gant o c'horfeu a tout gant un danse, quoi. Hag ur ur jibedaou neus Patrick Drean? Ba marse a wal ven duelet el ur jibedaou gant tud zo, hein, ven chesoueet. Hiner zo ur jibedaou. Hiner zo ur jibedaou. Teñzor ar brezhoneg komzet. Nia de gas ur greul don. Ur greul petra eo? Ur greul zo un amprevant, quoi, ur, zo ur grillon, quoi, me peus ur greul. Ze nia de gas ur greul de hon, a ze zo ba, un dihunein un ur mod, quoi. Aveit ma ficho, aveit ma vouljo, hag aveit ma klasko gant muioc'h a entan, aveit ma klasko ur vouez, quoi. Aveit ma timeo. An dra-se veze lâret evit un den hag ben ar fin i vignoned de glaske ur lakaat gant ur plar, quoi. An ze ba e veze lâret ze, quoi. Vezet che lâret an dra-se aveit ur maouezet neuze? De me chonj ve moyen de lâret eue, hein. Bezo troieneu ar ral mosse gant ur greul hag maouezet eue. Ze de me chonj de che problem ebet aveit lakaat aveit lâret nia de gas ur greul deiz. Mm-hmm. Marse ur greul zo gober un tamm je trouz ur c'hloc'h ave lâret ima an amzer i pas? A ze oui an chet, hein, marse, mais me chonje un dra bennak toster d'ur c'horf, quoi, penaos lidjanein, lakaat ur c'horf de vouljal dre... Lidjanein, petra zinifi? Ur gar evit lâret ze iligein, gobir gili-gili. Ze me welet kentoc'h emose, petraman ma liamet gant ur noari veze groet gant ur vugale irok de la rede klask grilhet bar ar pradeu neuze evit klask unan ba veze lakaet ur blouzenn bar un toull a tout neuze evit lakaat un amprevant de zone dir mez a tout bon a marse skeudennev a dran drase bon voilà mais monsieur Non, non, neus el ket d'ur ram bremañ evit ur lâret se. Neus un ur werwar ur leam gant un dimeiañ atav. Nia de gas ur greil deon. Nia de gas ur greil deon. Teñzor ar brezhoneg komzet. Gobir rouf. An den-se ur ra rouf. Petra signifie rouf? Dem chonj en deus un dra de welet gant ur galleg ronflant. Pe gobir rouf zo prenein tre tchir, diskoen ur pinuitch. La kam ba, e vou ur fecht, e vou lakaet de djuin mad ar un daol tre tchir, champagne... penaos petra un ani tchiran a zin non... A façon avec diskoen peus argant peus avec diskoen ur deiz de ben a da pout ur live sokial IUL a tout gobir rouf hag eve ben dis ben, el raison ben liamedeg dispign ur bochad argant quoi. Sem bezo ya gobier rouf quoi. Ober ar un dud an in an benek an deus prenet ur merko benek pe, pe une auto brastre a vu de pakaladra. Tu avais de musique quoi, une tame, tu avais de... Un dormant, bah, moyen zou trois in an hag de ar bling bling quoi, une tame, gobier rouf, zou gobier bling bling quoi. Neus an avait d'un impli vehe hi pe yon ur a rouf, drasane. Ya, ya, an drasane, ya. Ya. A bezou, ya yon ur a rouf quoi. A bezou un dra zou liammet gant an drase zou ur rouf hag un danne ne gouskant dir mem duele. An drase, ya un danne ben zou ur madeuv au peus quoi, tout. Hag an drama zou un ren lavar hag signifie ben gobier rouf zou mat me marse ne batche pel quoi, ma vetche diwalet et elle est ben dispeigne en bouche à treuve de diskoin ben, tu mais ma ne ziwalet ched ma marse une arler un moment de vous achiv un argant hag ver peurin dro. Men ne helvetche zinifien un fotatche kredang ur per vilet, tcher du ave un dut ziskoe ur bochatra me ben tolfang no de chet chemen argant hag just ave diskoe. Marsin ouais là, de ya ya. Il arrête bah de même tra quoi, diskoe une treu à bout ya ya. Ma arler gant ur laret eus pe pandi gant per ur per photon pe de hi, pe photon pe photo hi quoi. Ya ya ya, an drasene. Ur rouf hag un danne ne gouskant chet dir mem duele. Ur rouf hag un danne ne gouskant chet dir mem duele. Teñzor ar brezhoneg komzet. Ur peur a peu bitaouta, gur gloer ia. Eus un ur paour zo ur paour hag bitaouta zo zinifi eus a de vout pitaou de pe pinvidik. Ma fotor an eus un gur gloer e ya, neus un ben yon zo glorieux, une reveneg ur sort, quoi. Hein. Ur gloer ben, zo bout foin-our, quoi, un tametch un bout un emziskoe a tout. El berpet e ve ur loden a wirionne bar un trevse, hein, car komz de liesmat hag un nouveau riche, pe bling bling, ba liesmat ve mosse, quoi, une den hag un deus gouniet dir loto, hag mar ave vous prenet une auto rue, chir a tout, ave ur mod en em ziskoe a tout. Ze bon, ur loden a wirionne zo, me bez ur loden aral zo un tamej tiwelor, zou liamet gant de konzev un iliz un amzer zo bet. Veze la ret ben car bez ur version aral zo ur peur a peu bitaouta gant un diaoul ia. Hag an drase voe ue ur façon de la ret ben ur e beur ben chomet peur ma de mosse vizo santé lor mosse billet d'ur baradouez peb unan ni da chen az info choklar monet de adrecht ou stad quoi, la konzet veze hag ur stad quoi. A klev derrière lies oa ur e zeuehan vo ur e ketan de la de ur e o deus gouzanvet ur muian e pad o bue yei d'ur baradouez ur e ketan mais an zon e uelan atao ur mem seul disprizius ar ur e baour ker mem pet d'ordei de vout pinveich me wer ui paour i chomet gedur seur d'etikeden paour quoi. Neus an oan zon e ma Des drôles pegur fort penaos je peux skolet tout pen d'or paour quoi en ur mod pegur mem pe yet de vout pitaou de barnet chebrao mais vet sellet d'or re hag zo pitaou de arou de pel. Non non, il an dirse veze sellet d'or enfin il y a ur stad a zin ou penaos la veze ben ou stad e bout de tud pinwich quoi bout de tud pitaou de mosse ma normalé une zo mosse a ou de pel hag huizo paour a ou de pel normalé e hui chomo enfin. Neuze yann de la redindro un trev, ur peur a peu bitaouta gur gloeria. Ur peur a peu bitaouta gur gloeria. Teñzor ar brezhoneg komzet. Fentus penaos ias saleu disanval ar ur binvia babek er hiri unde. A dre ave, ya duir ve klevet traoù displijus tro dro d'ur biniaou an det julet chen brau marse ave dirok. Met de duir yanne un trojen gaul releve bout d'un tamach disprizio de laredeu rigour hiro Patrick Drean. Ya car la redve ben yon son el une tronche kaoul. Tronche kaol, bon, zo un dreujen gaol, un memes quasi ar memes gir, et un tronche, trongen. Un drazin signifie, bah, et son faus, quoi, pe kan faus. A perag, bon, de me change, in amzer se, ur bochad de bugale, la kam, sonne, pe ge de kaol, a ze veze kemeret un tam kaol, hag tout d'un du de warier une tam hag d'un trevse, eb gouillet sonain mat, quoi, ur bochad ane, quoi, mais avec de farsal, avec de gobier trouz, de kemer une drongen gaol hag wehein a bar, tout. Neuze, bon, liez mat, veze tu, ya, ken, ur bourrapsin de glebet, neuze, komprenable veze la red, ben, ion pe yei, son el une tronche kaol, quoi. Une damagel kanagn el ur sort gasteloden, pe el ur gasteloden chanter comme une casserole, quoi. Ya, ya, ya. A ne war e hele ar gobier treo brav gud ur gasteloden neve. Marit gouiet gobier, quoi. Yon son el une tronche kaol. Yei son el une tronche kaol. Teñzor ar brezhoneg komzet. Yon e dror tout ur per wel a yon e laosk tout ur per gav. Amañ, bon, el raison det aes de gompren mosse, quoi. Mais yon de l'arrêt da ziar petrae, a ziar ur gountel. Car ur gountel la redve, ben, pe ne dror tchot, e ve laret e dal ur gountel. Ur gountel dal zou, ba, enfin, ya ne dror tchot mat, quoi, ne dror tchot nitra. Ne se, ben, pe ve laret yon dror tout ur per wel, dre man de dal, ne wel tchot nitra, ne se ne dror tchot nitra. A yon lok tout ur per gav, ben, pe gav un drabenak, ne dror tchot, ne se ve losket, e ve lezet a gauchte, ne ra tchot nitra. Ne se, ben, ne servij tchot de galadra ur gountel mosse, quoi. Mais perag i eus de ben komans yon dror tout ur per wel. Ya, car ne wel tchot nitra, quand nous e ben, ben a fin ur sort... Ne zon ne dror nitra, quoi. Ya, ya, fent d'un tural, enfin, je penaos l'arrêt, mais la redve de guetan e seblant de rait tror trao, mais ben a fin inachumant e wel a mat ne dror tchot nitra, quoi. De jeu da eil ster ama? Gredant tchot amant, non, enfin, pe marsan, yeus un an me chet jouer la deve, hein, moi, zo. Meus a ur sonj d'ur cheul d'ur chelaouer pe d'ur chelaouere se zo i i chelaou d'ur en abaden, ba tcher dit ar pred ge radio Bro-Junet. Yon e dror tout ur per uel, a yon e lok tout ur per gav. Yon e dror tout ur per uel, a yon e lok tout ur per gav. Teñzor ar brezhoneg komzet. Ima ur ber i kreiz ur gravar. Displegetem petra signifie braneg deja. Ne se, ba, ur gravar zo un dra vid dougen, un dra ar un nir mosse vid douget de, normalement get daou zen, vid dougen lakam un ur c'horf, pe un den bleset, un den gloazet. An neuze ur ber zo ur pouez, ur sam, a peve ur ber i kreiz, a zaim ve kampouez un traoù hag e ve aes de zougen. A ma ne ve tchot i kreiz, ma ve muioc'h d'un tu, e vo e pouizo muioc'h ar un hag un daou quoi. Ah, setu avit displeg un tam ur djirio, mais bremañ, ba, an dramañ zo ur skeudenn hag ur justice. Pe ve ber etre daou zen, just a-walc'h, pe arri un dra fall, a ze ve klasket gouiet je mar a wer, ben, piv zo kablus, quoi. Hag amañ, pe vez lâret an dra-se, pe vez kreiz, ma just a-walc'h, e vez kablus un daou, quoi. Deus anni hag eus hag eus kablusoc'h evit un hini arall. Enfin, daou deus gwraet un dra, un tamm dreuz, quoi, un dra fall, pe bon, setu. Neuze, un tamm le Salomon aze vez troc'het etre an daou, quoi. Bon, pep unan, bon, deus gwraet un dra fall, neuze etre an daou aze, bon, setu. Nag ur skeudenn. Ya, mais Dieu. Iorikonz hag un istoer gant un divouez hag ur babeuch ur poupon, quoi. Oh là là, nag un istoer. Ah, ya, ya, mais an dra-se, bo zo ur vojenn gour, quoi. Neuze, bon, ur skeudenn lâran amañ get ur gravar, zo evit lâret, ba, ya, ima ne heller ket lakaat ur gare, el ma vez lâret, hein, ar unan bennak hepken, quoi. Etre an daou ima, quoi. Neuze, mais marse ma muioc'h tostoc'h, Salomon zo un dra court, mais marse ma tostoc'h d'ur ur per re Sant Erwan, 107. A petra veze gwraet geson? Ba, veze tu, enfin, barnet veze en ur mod just a just 107, quoi. Veze, bon, pe veze de, enfin, ur ber, just a-walc'h, ur gaou d'un dev du, ba, e kave ur feson bennak. Je lenn tout buet Sant Erwan, hein, mais 107, bon, il y aurait etre an daou, quoi. Setu. Nag nag a référence a meus me soñje barbier. Ah, ya, là, bon, pep unan. Ah, ya. Ima ar ber e kreiz ur gravar. Ima ur ber e kreiz ur gravar. Teñzor ar brezhoneg komzet. Ur plac'h eo met bezoù somm dezhi. Oh là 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 là. Daoust hag ivez moaien lâret an dra-se evit ar baotred ivez? Mais ya, ya, ya. Alors, get ur baotred vous lâret marse kentoc'h ur faro pe ur paotr brav. Ur faro eo met bezoù somm dezhoñ. Bouzo somm signifie petra? Da lâret eo e vez kavet duel, quoi, pe uheloc'h, bar ur sort skeul, quoi, mais... Bar skeul sokial pe bar skeul bravite? Bravite amañ, da 'm soñj, hein. Ya, ya, neuze, bon, oh, brave, ya, mais oh, me anav re hag a zo bravoc'h, quoi. Bon, c'est, bon, setu. Aïe aïe aïe, barnagn ur gevredidjer. Neuze, bon, a somm da 'm soñj amañ deus un orin eus kavet ivez bar ar gerioù latin summum pe le, ba, ur ger galleg le sommet. Da lâret eo, ba, zo kavet vez uheloc'h, quoi. Dueloc'h, quoi. Dueloc'h, quoi, pe ya. Ha da 'm soñj, tu fall gouarn an droienn-mañ, met marse enfin, impli avec pep tra benn ar fin lâret ah ben tu d'ur ur sonenn, enfin, tu petra, enfin, barnenn. Ur film, perak pas? Ya, setu, hein. Ar film-se zo bras, mais bezoù somm don, quoi. De lâret eo, ah ben, hag ar lec'h e lâret, ah, je le meus un dra oui, fiscal ha tout, bon. Ha perak pas mem ma ne vehe ket impliet ur lâret-se aveit trawalc'h aveit an dud, perak pas krogañ da implijiñ ni get ar bed a-vremañ hag da perve impliet ganeomp, quoi, hag omp sell damp-ni. Ah ya, du ya, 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 avec pep tra, enfin, evit mod d'ober même, ya, bezoù ar mod-se n'eo ket fall, mais bezoù somm don, quoi. Hag ur ger somm o dure zo bet un tamm ankouaet get ur gonzerion a-vremañ aze, ne oar e ya ce troienn get ar ger-se, el un dra em somm, un dra ur garante em somm, zo ur garante bras-tre, neuze hep benn ar fin hep bevenn ebet d'ur lein, quoi. Neuze bon, ar ger-mañ zo de vout gouarnet un tamm, de vout an abet, quoi. Ur plac'h eo met bezoù somm dezhi. Ur paotr brav eo met bezoù somm don. Teñzor ar brezhoneg komzet. Ima ar geraj. Peotramant ima ar deilek. An dra-mañ amañ 'm eus implijet aveit ur paotr. Neuze petra signifie an dra-mañ? An dra-mañ signifie ba, chom pell par ar duele, de vitin, de, ba, de gousket de veat, quoi, de vitin. Pe vet labour ebet d'obir, aze, pe samzir, de chom. Neus an feignantet brain, quoi, revere gour. Ya, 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 chutu. Ba, ya, ya, in amzer gour, ya, veze duele fall, an treuse. Ha neuze, ba, an dra-mañ gas chonj hag un droienn aral vet la monsieur klevet i broduinet, me zo chom d'obir teil tom. Neuze, ba, an dra-mañ zo liammet get ur fed ma veze liesmat, ba, plouz, petrement pell, ba ar dueleieu irok. Ha neuze, ba, un den chome ar ar bern, enfin, plouz, mesket un tam louchterie, ba, ou ur sort teil, quoi, vel... Hag eo liammet, ba, liammet zo tre tout d'un trev, liammet get ar fed ma veze mara unan, ar glaskerion bara, i kousket eo ar plouz, pe veze unan it pasein hag i chom aze de gousket de noz, veze liesmat i kousket ir suler pe ar bern plouz. Ha neuze, ben, chom ian de l'arrêt ur stumm gourel hag ian de l'arrêt ur stumm benel ar ler. Ima ari gerach hag ima ari deilek, zo eo, ben, ima ari herach pe ari zeilek. Hag azin e welan meche displeget ar gir kerach. Zo liammet get ur plouz eo, ben, un deilek zo le, ar bern teil, hag kerach zo per ve lakeit idan ur lonet, idan ur saout, avec de, hag ve chanjet ur ver an amzer, avec de l'air m'avait karret gete a tout, hag goude ur prantad ve skarret hag ve neteil a tout. Hag ve moyen de implij eo avec de rivière, haret, hein, la litière du chat, ben, moyen de zoularet, keraj, har, eo. Puis y avait, ya, ya, ça. Bon, ça, ben, peu, oui, ur har genem e implijem ur girse, avec le, de, allez, maret change, keraj, har. Nag a sel fall ar un dut chome de gousket, me me laka de zonjal bar inan beneg em boe d'ar an predet geton pe geti, met gewe kour ur roal deja ur pen deg a tri budgen, aion gante dam, ben pe bet pe oe deit de vous dire retraite, en doe kendalret de penaos de zihunang de sair de vitin, aion enaoue rar ur goulaou aveit laka de namezeion de gredagn ewe savet pe zistre d'ur djuele endro. Ijin ta naga wask sokial. Oui, je war klevet an drase, mais zo bamet une histoire man. Ya, ya. Neuze, ya chom ar ben kerach, ya. Ha neuze, la redeve, ben, juste avec derel un tam get ur gir kerach, beus ur verb zo kerad idan ur saout. Kerat, ha neuze de la rede, beus ur verb, enfin, beus ur gir ker, même stra, bar de la rede, ma vous keror, ma vous braor. Ma vous tomor eo, ker ker signifie eo tuem, quoi. Ha neuze, o kere amañ bar, kere bar, bar un ti hag yein ir mez, quoi. Liam zo etre ur bern ben fin. Ima ari gerach, petrement ima ari erach, ima ari deilek, petrement ima ari zeilek. Teñzor ar brezhoneg komzet. Penejen goude reilen. Pinijen goude reilen. Reilen aze ar gierse zo ur gier drôle car kavet ve quasi epchen bar un droiennement a pas kemense bar ur hier komzet modaral. Reilen zo ur fecht quoi, gobir bourrapl, riboulat, tout notre se quoi. Ha neuze ben pinijen goude reilen, de tu ata goude ur selfal, hein, Goude ran petrae. Goude ur gwil de square, ui e va re hag un de ar lor, ma diez un trev. Je tu, hein, tremo c'est quoi. Aze, beus be plija a dur a tout, mais un de ar lea marwe a ve stern un treu gant un den. Ha neuze, bon, e heller kompren mose, hein, pe peotramant neue, ba, prantad, goude ur prantad aez hag plija a dur, bon, ar lea marsin e vank un argant, pe ve un taol fall bennak hag, je tu, bon. Pinijenn goude reilen, met neuze an e vez santet penn d'ar benn pouez ar relijion. Ne c'heller ket mem en devo plijadur tranquil, ker ui vo hat-tapet goudi get traoù fall, quoi. Oh, ya, oui, enfin, sur ar wall veze, enfin, komzet a-mose, ya, get ar veleion, mais aze moyen zo implij ar un droienn-se em penaos em lâret e vo pinijenn, quoi. Moyen zo lâret, ba, skouer de vintin ma ve m'ho pet droug penn aze e let lâret ba, ya, pinijenn goude reilenn, oh, droug meus ha tout, mais n'eo ket ret reiñ ur ster d'an traoù-se, a lâr, mais et sur eo, bon, yes, traoù a zo bet implijet hag mar wer vez diaesoc'h o implij ar lec'h a-gauche d'ar pouez-se euh, bet ar hiro comme. Deus un tchentor ur lâret hag e vez lâret i conséquence quoi. Ya, Goude, pende achiv. Chutu, ya ya. Pinijenn goude reilenn. Pinijenn goude reilenn. Teñzor ar brezhoneg komzet. Kas glas de unan pennak. Ah, ur verr vez impliet glas. Ok, lâret evit petra displeget Patrick Drian. Amañ, ben, bezou ur liamm get ur c'hwet, c'hwet glas. Ha neuze kas glas d'un pennak, mais moyen zo lâret kas kouet glas d'un pennak, detio gwall vrav an dra-se. Enfin, d'obir ha de, de c'houzañv ivez. Mais an dra-se zo lâret i bedgement d'un pennak. Ha neuze liammet eo d'ur un dra fizikel, quoi. Kas glas, kouet glas, bahatat, quoi. Pe vez lâret an dra-se ne signifie ket e vez gwraet, quoi, mais signifie juste e vez penaos huchet hag an dra-se zo kas glas de unan bennak, quoi. Ma ur prantad diaes de veoañ aveit un ani rag, aveit un ani hag c'houzañv, quoi. Ma ya, il y avait un deuil. Mais an dra-mañ zo un tamm penaos brav, enfin brav, intéressant eo de, de welet troiennoù mose kar kas glas de unan bennak, bon, zo trev zo irok, kouet glas, bahatat, ne vetu, enfin, me garue lâret ne vetu mi groet, mais tu dire penn d'ar benn, alas. An dra-mañ zo un tamm el galleg aze une volée de bois vert. Pe vez lâret an dra-se, bon, e vez komprenet, hein, bremañ, ba, huchal hag lâret, eh, ne ket mat, tout. Ur ster keutañ in amzer baset, une volée de bois vert, zo skoen, quoi. Mais ar, ar, ar yer zo mose get skeudennoù, quoi. Neuze, même get dirieu hag signifie trev irok, ar yer de chañjet ne signifie ket e vo, e vo skoet pe vi implijet ar, ar jersey, quoi. Mais bon, uvel, penaos istoer ar yer zo mose. Kas glas de unan pennak. Kas glas de unan pennak. Teñzor ar brezhoneg komzet. Deteud argant de vankoù dem, dent dou debein vo. Oh, prederourier veze gwraet gant ar re gour Gérald Gour. An dra-se zo ba, brav a-walc'h hag p'em boa klevet an dra-se evit ur verr keutañ aze, em boa ket wow, e oan bet bamet kar. An dra-mañ ba zo ur feson de lâret, bon, ya un den evel tolpenn ur bochad argant ha tout, mais bon, ur vuhez ba zo ar memes tra evit tout an dud, yon un den un den bennak n'en do tu mui marse un dent, pe un den bennak e varv ivez. Marse eo un do ur bochad argant, mais evit gouvier petra, bon. Un tamm un dud ne rat mail labourat. Hag goudi, ba, an deus amzer ebet aveit dispign o argant for penaos a deit din de vo regour ha mem un dud e arriv e retret ha pim, marvet quoi. C'hoarvez ur raer bocha. Ya, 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 ya. Ur feson de l'arrêt d'un dra-sen ne, quoi. Un se car duré, bon, memes em klask dastum argant a tolpenn argant, bon, lies mat, i kourad e ve un tamm muioc'h a zan, enfin treu atav, quoi. Mais pas atav argant, mais bon, un dent aze, ba. Ya kavout a ran kri ar skeudenn, quoi. Aze ve talvoudus a-walc'h tout. Detche d'argant de vankoudem, dent dou debein vo. Detche d'argant de vankoudem, dent dou debein vo. Teñzor ar brezhoneg komzet. Ui rei div gonz hag un drase. Div gonz de la rede marse ui hel kompren daou dra dishañval? Chetu ya, an drase, mais bezo une affaire de namzir. Amañ, daou dra dishañvel, mais ui lar un dra bremañ. Ah ya, ui lar an drase bremañ, mais ui rei div gonz hag un drase. Un de bennak, bon diveator, marse el vo tcheu laret ar memestra genor. Ur wer mo po komprenet traoù zo ha tout, neuze laret ve ya ge ve laret d'un den, ba, vo chanjet soñj genor une amzer de zonet, quoi. Ha neuze, ba, vo laret div gonz de laret ba, laret ur rontrol, ur rontrel, quoi. Neuze ne chomeit tcheud ou soñj ketan genor cheñcherei get un amzer, quoi. Ya, ya, ya. Ha mar a ver, bon, ve, ya, el raison, ba, pe ve tcheu a du un dud, bon, ve laret ze, laret, ui welo, ba. Ya, ya, ve laret, ba, marse ui welo e oe, e oe ar wirnion e genain, tam, un mod de laret ze, mais il en fait son bravo, marse. Ui rei div gonz hag un drase. Sutilor, marse, quoi. Ya, je tue. Ui rei div gonz hag un drase. Ui rei div gonz hag un drase. Teñzor ar brezhoneg komzet. Gobir ur petchout. Yann de laret ar drasein ur frazenn. Ah, i ma war un ani bihan i obir ur petchout. Oh, ur petchout neus an indra beneg gentil pe koko de laret, quoi. Koko hag ya a pas, quoi. De laret ben, an dramañ ve laret pe ve un an bihan, ha memes du ave une an, une den braz, mais surtout d'une an bihan, i wilein avec de, un devou d'une drabenak, avec de, pe ve i houlen, i wilein avec tapou d'une drabenak, quoi. Ah pas, neus an de chomotik, nan, nan. Mais de la rede, bah, avec sa chaîne une tam truée de getan, bah, i dut, pe, mais la redve mar aver, hag un dut vraz eve, pe ve, bah, une an i klem a tout, hag, ah, non tchoukutan, machin, non. Ah, mais ui zo i obir ar petchout. Neuze, bah, ya gobir une tam gel larme de crocodile, une tam i galeg, oui. De la rede, bah, ya klask ma vo modo ar reral trué d'horreur. A klar ur reral, mais me laka de jonjal, ba, niset zo, penaos, ba, pe bar bujale so, penaos, zo be gloazet d'un tamaich, ne welont chot chemense, mais seul tol, i sellet dorte, ouah, di grogad o elaing, pe dur deux affaires, ba, un beau fré alzot, quoi. Mais marse, ur même tra avec de rebras, c'est du rionné. Ya, ya, ya. Hag a fait de orin ur larennement, ur petchout zo ur djir a veze implijet avec de l'arrêt ur c'hibian, ur rochon ki, quoi. Ur petchout. Peve klasket bar djeriadur pas Favreau, mais Marcin Favreau eve, mais Ernaud eve kaout, je mi penaos vez skrivet, mais petchout avec l'arrêt de ki, chibian, chi yoban, quoi. Neuze gobir ur petchout, ba, zo gobir el ur c'hibian, neuze, oh, yo, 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 yo. Ha neuze avi du, penaos avi ur plac'heut, ur betchoutez, ou an jot? Monsieur klevet ur stumm benel, quoi. Klevet neus petchout avit tout, quoi. Carrément, marse ma, ur c'hibian neuze netche de gobir el ur petchout, quoi. Gobir ur petchout. I ma nani bihan i obir ur petchout. Teñzor ar brezhoneg komzet. Ior i war i bouleug meufen. Ior i war i bouleug meufen. De la rede, ben, ui me hemer avec une azen, pe avec une den saute, pe ui zo i obir gweb d'oreign, quoi. Faut tu war i bouleug pen un dud, mosse, quoi. Bon, liesmat ve la reg meufen, pe ben, liesmat ve... A, mosse arri un droien tchentor, car ui zo i d'oreign em zifen, quoi. Mais moyen zo la red, ben, A ziar un an bennak all perak pas, quoi. Mais ior i war i boulev gant i ben, pe ior i war i boulev gant i fen. Ior i ober gweb d'ur ton pe d'ur ti, quoi. War i boulev ge pen inon benek. Jere, ben, ya gober gweb penaos sonjal ne c'hell chet en an iral kompren mat ur per ior i ober, quoi. Ya, ya, ya. Alors, bezo ar bochat troienneù get wari, mo se get ar mem stum, just wari eb chen, de square, ior i wari genaim, quoi. Evit zo signifier ar mem tra, quoi. I ober gweb, quoi. Ma i wari sibal genem. Wari sibal. Amañ en wari aral, ar djir zo det d'an avet, na dem chonj e e tag ur djir symbal pe de dra de welet get a ne vez kavet ar djir-mañ dem chonj namet in droienn-mañ, quoi. Zo tre mosse, quoi, kavet ve in un droienn emchen, quoi. Kavet ve an treosan i galleg ve, hag troiennev zo chomet skornet a ou de pel, a ou de ar gren amzer, hag ve la redata, mais just mosse, quoi, skornet in, quoi. Neuze, ben, ima i wari sibal genem. Ima i ober gweb dorem, quoi. Sibal el la cymbale. Dem chonj. Oui, am tcheure. Me c'hell inon benek laretem mo peus muioc'h a ditoureu. Chelaouerion, chelaouerezet, be moyen zo moanet dir ampret get RBG, Radio Brodunet, Annie Larrey de Patrick.